Thebo, abo ba thebjak sila sa. Aswk khe leta bara khe tonbaikha. Omo tamjani boksi boksi tongkha. Si war si khe. Oh, anchu. Phung kaham norok jotono no, hwnkhe haino hai lamsogo norokno tini nani vlog o, hwnkhe tini hinkhe Sunday ni sal, norok jotono saimano Sunday hinkhe belai special day. Ama hinkhe ready wngbai kho, chwng hinkhe ready wngpaijak, hinkhe tabuk hinkhe chwng amano naising tolaio. Hinkhe ma ready wngbai khe bo paikhe se chwngbo bo bai baksano ekloge khe nokholai sinai ta. Tabuk hinkhe chwngbo nokhorlaikha church o thanani bagwi. Hinkhe nokhormani se gate ni phataro sogwi drop hinkhe no ang muitu manikha ma ano nogo tongphuru janla rok sodi hin samani hinkhe ang atkaisa muitu manwi hinjakna kirima bai phatphat dowi eko phatar twi no ma sobaikha. Hinkhe tabuk janla soi kwlangbai khe se ang khe haino hai teisa gate se ma sopijak hwnwi ma songto thang pai bai khe ano khibi ang saichung se janla sojak hinwi ma phaio hinkhe ba, hinkhe ba tei tang khaisinai ba hinkhe. Norok nai tongdi ang norokno church o thang phunukgano, hinkhe yang vlog bo onek din wngkha dajakya, masi masi kai thangkha, hinkhe nogo bo hamya chaya rok wng tongo bwla. Nini khorang kwtwi bai ano ringhorma khnaya yang tongmaliya. Nini aswk hamjakma bai ano ringhorma ang le phayai tongmaliya. Dara nwng tamo chakri mankha? Ang de, ang kagos nai boi chakri. Yango hwnkhe kwkwi swrang tamjani khaikha o file kaisano bo koibar jani khulokha, koibar jani khakha, kunu chap si maliyo tei tam khaina ba bong kam tei tam ba yang tei khoroksa kwkwi bo haino kwkwi hayung ekdom phani phani khe bono phunuk tongo do yang kwkwi swrang khe ekdom mwnwi bo to mwnwi kwrak hai diba. Nagla wngma chwrai je mwnwi mano borok khoroknwi malai lai khe. Photo bodi bodi bai hinwi phailai do, borok khe uansukha na photo boi tongo hinwi, yang khe ang video se tisai tongo ta, ma mwnwi suka nai khe redi. Koibar jani borok photo bodi bodi hinwi post rw phaikha do, yang khe borokno video se tisai tongo, borok sai se maya je ang video tisai tongo hinwi. Ma mwnwi lai sukolo se borok video hin saimani je khalai thalai kha ulo khe. Tabuk hinkhe khe nogo thang tongo, church to paiya kho, church paiya phano chwng thana nang bwla teisa hwnkhe miya sariko hai swrapsani bagwi phaima hai se, hwnkhe hai phano church kisa manjakha tini khe, church kisa manjagwi akhoi thangsinai, hwnkhe ama khai tongo tabuk hwnkhe speaker kok se hai phano tongwi maliya, tamo bagwi hwnkhe samung rok nogo tei kisa tongkho, samung tei kisa khaiwi thalaisinai ta chwng, chini bo aswk time kwrwi bwla hwnkhe. Thwilainai. Omo hai kheno chwng kwkwi song bai tonglaio, hwnkha hwnkhe kwkwi song mantwino borok bo ang para hwnkhe, hwnkhe chini nogo berai tongphailaio, hwnkhe borok kwrwi khe ang bo tongthokya, hwnkhe aboni bagwi chwng para hailaikha, hwnkhe hai kheno mwnwilaio tonglaio khe ma tonglaio ta. Abo dani naithok na pink colour. Agi chwrai phuru ni hinda. Julun khe? Ang bini tebo jilik jilik gwnang. Mwchang sugo jumro bai. O maya aswk chikon chikon chwrai ni ri. Nok hui sibai mwchang. O nahati ma wari sibai kya. Ang chumjaknai rok. Ma ma gwnang bai sugo mokhe tamsa. Ha, sujakung rok se lai bai sugo. Ma. Ma ha.